Witamy Państwa serdecznie na cotygodniowej Śląskiej Karuzeli. Naszym gościem jest prawdziwa śląska osobowość Mirosław Szołtysek. Witam pięknie, witam Państwa serdecznie i cieszę się, że pierwszy raz w życiu, że jest w tym programie, a zgodziłeś się też chyba na to dlatego, że jest tam słowo śląskie. Śląsko Karuzela. Witam serdecznie. Mirku, powiedz nam, bo tutaj za nami znajduje się gołębnik, tak? Gołębie widzę. Dwa. Tylko dwa? Gołębniki czy dwa gołębie? Dwa gołębniki. Dobrze, powiedz mi, jak to się stało, że zacząłeś hodować? Skąd taka pasja? To znaczy, to już jest, ja powiem, jest takim trochę tradycjonalistą, nie? Śląsk, te sprawy, to jest dla mnie coś, co jest ponad mną. Tradycja hodowli gołębi na Śląsku, właśnie, ona się bierze z tamtych czasów. Przecież nasi dziadkowie, pradziadkowie, mój ojciec hodowali gołębie na górkach, w chlewikach, na strychach, we familokach. Jak byli loty, czyli ten najważniejszy konkurs do każdego hodowcy, to wszyscy siedzieli w rantach, czyli przed familokiem, na trowie i cichtowali na briwy, nie? Czyli czekali na gołębie. A co robili żony? A żony ważyli łobiot. On się nie ruszył z tego rantu do momentu, kiedy gołębie nie przyszli. A żonki przynosili obiadek i to było takie piękne również święto rodzinne. Tak jak jest na Śląsku. Kiedy zbliża się sobota, żaden z nich nie umie spać. Każdy myśli już o lotach, co do kosza dzisiaj dać. Może szymla, może siwka, czerwonego albo byczka. Wszystko jedno do pieruna, byle zrobi mi czempiona. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. We niedziela będzie liba, przyjdzie Antek Erwin Ziga i na niebo patrzeć bydą, czy gołębie już nie idą. Żeby lepiej się siedziało, to flaszeczka trzeba mało. Kotki będzie co nie miara, o nagrodach, o pucharach. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. A po lotach są debaty, liczą zyski, liczą straty. No i myślą zaś o lotach, bo za tydzień zaś sobota. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. A powiedz mi, zdarzyło Ci się stracić na przykład gołębia na konkursie? Gdzieś nie wróciły na przykład? Niejednokrotnie, ale pocieszę się tym, no i zawsze się tak godzę, że nie wiadomo co się stało
w powietrzu, czy nie weszły w jakąś burzę na przykład, nie? Co jest niebezpieczne. Zresztą lecą nad lasami, dużo jaszczębi, też chce jeść, nie? Też są głodne. Mamy też takich kolegów, którzy mają takie wielkie siecie rozstawione na swoich dachach, troszkę wody. Jak on leci z daleka, no to, i mu się to świeci, no to on tam zląduje, żeby się napić, nie? No ale to już jak zląduje, to już wyląduje w innym gołębniku. Potem zdarzył się tak, że on jednak po latach wraca z powrotem. I człowiek nawet zapominał o tym, nie? Bo przecież te kolory, to wszystko to się powtarza. Tu na tym ogródku jest wybudowany murowany gołębnik. Tam miały gołębie. W pewnym momencie przechodził taki kryzys. Totalna likwidacja. Nie ma. I naprawdę były szczęśliwy. Naprawdę były szczęśliwy. Miał więcej czasu, pieniędzy, itd., itp. Minął rok czy dwa, może dwa. Wchodzę na ogródek, patrzę, siedzi gołąb. Otwieram tam ta klapa, ten gołąb wskakuje do środka i na ogonie zaczyna tańczyć. A to był mój Kuba. I na drugi dzień mówię Bożynie, czyli mojej żonie, chciałbym z powrotem jednak te gołębie mieć. I ona mi powiedziała, to zacznij, ale od mistrzowskiej hodowli. I tak znalazłem Józka biskupa z Jemielnicy i tak jest to po dzień dzisiejszy. Czyli ten, który to dziś powie, koniec z gołębiami, wysprzedaje wszystko, niech się tak do końca nie cieszy. To wraca. To wróci za rok, za dwa, za trzy. Łazisz się po placu tak każdego dnia i ciągle rozmyślasz, co tu zmienić czas. Serce ci dyktuje, ty napędzasz się, tak do końca nie rozumiesz, co od ciebie chce. Kochane serce me, przy tobie żyć się chce. Możemy kodać, śpiewać, sztrykować, byle rozumieć się. Kochane serce me, radośnie śpiewać chcę. Życie to przeca wielka przygoda, czego nam więcej dziś chcieć. Spokój familoki to jest piękna rzecz. W górze szmaterloki tańczą jak we śnie. Kańsik gro muzyka, dobrze słyszysz to. Wszystko piękne dookoła ma magiczną moc. Kochane serce me, przy tobie żyć się chce. Możemy godać, śpiewać, sztrykować, byle rozumieć się. Kochane serce me, radośnie śpiewać chcę. Życie to przeca wielka przygoda, czego nam więcej dziś chcieć. Piękno panorama mam każdego dnia. Nie może być sama, ona musi trwać. My są przecież razem, w sercu nam to gro. Śląsko-Gotka i Beranie to jest właśnie to. Kochane serce me, przy tobie żyć się chce. Możemy godać, śpiewać, sztrykować, byle rozumieć się. Kochane serce me, radośnie śpiewać chcę. Życie to przeca wielka przygoda, czego nam więcej dziś chcieć. Kochane serce me, przy tobie żyć się chce. Możemy godać, śpiewać, sztrykować, byle rozumieć się.
zakochane serce me radośnie śpiewać chce. Życie to przeca wielka przygoda, czego nam więcej dziś chcieć. Mirku, pięknie przyszykowany stół, zastawiony, gościnność pierwsza klasa. Powiedz mi, jak to jest na Śląsku? Wszyscy są tacy gościnni? No my już to mamy, że tak powiem, we krwi i tego się już nie da wymazać. Na Śląsku są takie zwyczaje. Właściwie istnieją od lat. Jak Ślązok odwali ci fajer, to chory wyglądasz jak kot. Czyli przejedzony, uśmiechnięty i potem musisz jechać na wczasy, żeby wypocząć. Tak jest u nas. To nie jest tak, że przyjedziesz do ciotka z zagranicy, a jojda po kredyt do banku jakiegoś, żeby pokazać się i tak dalej. To, co mamy, to dowamy. Siedzimy na ogródku, czyli tu jest właśnie piękna sprawa. Bo na Śląsku zawsze był ogródek działkowy. Jak ktoś jechał na działka, no to zawsze my wiedzieli, że jedzie do Wisły, do Ustronia, do Bielska, gdzieś tam, bo on jedzie na działka. Ale u nas na Śląsku gadało się, my idziemy na ogródek. Ale teraz się jakoś to wszystko powaluło, że teraz wszyscy idą, ci co godali na ogródek, ci sami ludzie godają, idziemy na działka. Ci co kiedyś robili na hołdzie albo na ogródku fojera i piekli wóżd, dzisiaj godają, idziemy robić grilla. Nie możemy zatracić tych pięknych słów i tej wartości kultury śląskiej. Setny raz przeglądam listy twoje miła, przywołuję w myślach pełne szczęścia chwile. Ogród pełen kwiatów ożył między nami, zapraszają róże, kusząc zapachami. Pachną jeszcze nasze róże, kwitną tak jak nigdy przedtem. Czy pamiętasz ciepło domu i splecione nasze ręce? Listy twoje, moja miła, czytać chciałbym jak najdłużej. Pisz więc proszę jak najczęściej, czy znów kwitną nasze róże. Czas jak wiatr jesienny wciąż zaciera ślady. Próbuję zachować obraz twojej twarzy. Jeśli w twoim sercu tli się jeszcze płomień, nie pozwólmy nigdy zatrzeć naszych wspomnień. Pachną jeszcze nasze
uniesione nasze ręce. Listy twoje, moja miła, czytać chciałbym jak najdłużej. Pisz więc proszę jak najczęściej, czy znów kwitną nasze róże. A powiedz mi właśnie, bo tutaj masz ogródek, ale mieszkasz w Familoku, tak? Ja mieszkam w Typowo Familoku. śląskim. 200 metrów od ogródka, więc nie mam takiego problemu, jak inni mają na przykład działka w górach i tam jadą na ta działka ino raz na 2 tygodnie w roku, nie? Bo ja tu mam minuta na ogródek pieszo, jestem tu dziennie i spędzam tutaj moje życie właśnie po całych dniach. Czyli często palisz fojera, tak? Tutaj często Fojera. jakieś wurszty się zdarzają. Jest piękny grill, jest atmosfera, że tak powiem, 100% rodzinno. Ktoś kopnie na furtka albo zaklupie na furtka, to się otwiera, proszę bardzo, mamy to, pasuje ci to, ja w porządku, byle wesoło i cóż więcej trzeba. Się przypominał ten dziecięcy bajek świat. Właśnie wtedy jako bajtel się zaczęło to. W piaskownicy się bawiłaś, nie zapomnę tamtych dni. Byłaś skromno jak okruszek, uwierz mi. Oczka roześmiane jak świetliki w letni czas. To już wszystko się rodziło, mając pora lot. Twoje myśli już kochałem, dzisiaj wierzyć możesz mi. Byłem blisko już przy tobie, tak jak dziś. Dzisiaj razem już tak musi być, kochać, płakać i beztrosko żyć. Każdą chwilę dzielić wciąż na dwa, tego pragniesz ty i ja. Dzisiaj razem już tak musi być, kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie. Dziś minęły lata od dziecięcych naszych dni, ale jedno pozostało, najważniejsze tu. Czego w życiu czasem mało, żeby były piękne dni. To jest miłość i nadzieja, uwierz mi. Dzisiaj razem już tak musi być, kochać, płakać i beztrosko żyć. Każdą chwilę dzielić wciąż na dwa, tego pragniesz ty i ja. Dzisiaj razem już tak musi być, kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie. Na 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 na.
tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję Ci, bo razem łatwiną jest iść przez życie. Wszystko to dziś ofiaruję Ci, bo razem łatwiną jest iść przez życie. A jak tam mieszkanie w Familoku, tak oceniasz? Zmieniłbyś to na dom? Nie, Nigdy. nie. To znaczy, powiem tak, kiedyś mi taki fajny domek z ogródkiem, bo jakby zaś miał ogródek, to moja żona się boi jednego, nie? Że tam by byli kozy, że tam by byli lamy jakieś, albo strusie na przykład by lotały. Na pewno by coś takiego było. Ale czemu mnie to nigdy tak nie rajcowało, chociaż bardzo mi się to podoba? Dlatego, że tam bych był zamknięty ino jako jo. Drugi sąsiad byłby 20 metrów dali albo 50 metrów dali. A we Familoku jakoś inaczej bije te serce, nie? Otwierają się drzwi, kaś za drzwiami haja, nie? Kaś się śmieją, kaś śpiewają, kaś się smucą, wyłażę na sień, z kimś umia pogodać, patrzę z okna na plac, to nie widzę ino hasioki, nie? Chociaż hasioki nam zrobili teraz fajne, nie? Ale ludzie siedzą na tych ławkach. Czyli można powiedzieć, że w Familoku tworzycie taką wspólnotę, tak? No Razem. tak, taki dom wielorodzinny i to jest pięknie, nie? Zawsze miałem słabość do przygody, zwłaszcza kiedy byłem bardzo młody. Tańczyć potrafiłem bez wytchnienia, chciałem spełnić wszystkie swe pragnienia. A dziewczyny mnie kochały, w tańcu ze mną figlowały, hej! Tańczmy do rana, do utraty tchu. Kiedy gra muzyka, nie potrzeba słów. Tańczmy do rana, niech wiruje świat. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Tańczmy do rana, do utraty tchu. Kiedy gra muzyka, nie potrzeba słów. Tańczmy do rana, niech wiruje świat. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Ona miała takie piękne oczy, ich niezwykły blask mnie zauroczył. W jednej chwili skradła moje serce, nic się wokół nie liczyło więcej. Szybko wziąłem ją za rękę, zaśpiewałem tę piosenkę, hej! Tańczmy do rana, do utraty tchu. Kiedy gra muzyka, nie potrzeba słów. Tańczmy do rana, niech wiruje świat. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Tańczmy do rana, do utraty tchu. Kiedy gra muzyka, nie potrzeba słów. Tańczmy do rana, niech wiruje świat. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Byłem kiedyś raz za wielką wodą i poznałem tam dziewczynę młodą. Gdy tańczyła, chciałem oddać wszystko, żeby choć przez chwilę była blisko. Chociaż się nie spodziewała, już w ramionach mych została, hej! Tańczmy do rana, do utraty tchu. Kiedy gra muzyka, nie potrzeba słów. Tańczmy do rana, niech wiruje świat. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Tańczmy do rana, do utraty tchu. Kiedy gra muzyka, nie potrzeba słów. Tańczmy do rana, niech wiruje świat. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Dziś nic więcej się nie liczy, tylko ty i ja. Raz, dwa, trzy!
Po małej przerwie z nami Julka, córka Mirka. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Dzień dobry. Mirku, z chęcią bym wrócił do tej rozmowy o Familoku, tak, którą prowadziliśmy. Powiedz mi, twoi rodzice tam żyli od pokoleń, tak? No moi rodzice wszyscy pochodzą z Chorzowa Batorego, czyli z tych słynnych Wielkich Hajduk. Mieszkanie, w którym mieszkam w moim Familoku, jest właśnie po moich rodzicach. Jest zawsze problem, znaczy, bo trzeba jakoś tam przemeblować, trzeba coś, ściana jakoś łobalić, nie? Jest tego tak żol, że głowa boli. W pewnym momencie moja żona go dowie, co to kupimy dom? Nie, ja rękami, nogami się trzymia tych ścian, go nie, bo tu, ja to tu wszystko czuję, jak to się zaczęło. Jak było łatwo, jak było bardzo ciężko, jak było bogato i jak było biednie. To jest tak, jak dzisiejsza pogoda. Świeci słońce, za chwilę leci deszcz, więc to wszystko tam pozostało. No i nam się dobrze mieszka. W takim Familoku bije takie rodzinne serce. I tu nie gadam tylko o mojej rodzinie, ale o moich sąsiadach, którzy się również zmieniają. Ale jakoś wszyscy potrafią się w jakiś sposób dostosować do tego życia, aczkolwiek ten Familok chyba powoduje to, że ci ludzie są tacy jacyś fajni. Puść mnie, matko, do powstania. Nie stój tak przed progiem. Bez twojego pożegnania, bez twojego pożegnania z domu wyjść nie mogę. Poszedł ojciec, poszedł starzyk, starsi bracia też. I ja muszę się odważyć, ja muszę się odważyć. Sama o tym wiesz. Bez twojego pożegnania z domu wyjść nie mogę. Sama o tym wiesz. Puść mnie, matko, do powstania. Nie stój tak przed progiem, bo mi żal twych łez. Puść mnie, matko, zanim ruszy pług w dalekie strony. Do bytomskich strzelców muszę, bo to pług sławiony. Wolne miejsce jest w szeregu, muszę zająć je. Nim się dowie ktoś z kolegów, i wyprzedzi mnie. Do bytomskich strzelców muszę, bo to pług sławiony. Nie zatrzymuj mnie. Puść mnie, matko, zaraz ruszy pług w dalekie strony. Chcę zaciągnąć się. Puść mnie, matko, co się żalić, na co dłużej czekać. Daj na drogę swój medalik, Matki Boskiej zbiegaj. Pobłogosław i pocałuj, już wypogódź twarz. Przecież wrócę z wojny cało, gdy nastanie czas. Daj na drogę swój medalik, nie ma co się żalić, już wypogódź twarz. A na drogę mnie ucałuj, wrócę z wojny cało, gdy nastanie czas. Daj na drogę swój medalik, już wypogódź twarz. A na drogę mnie ucałuj, wrócę z wojny cało, gdy nastanie czas. Daj na drogę swój medalik, nie ma co się żalić, już wypogódź twarz. A na drogę mnie ucałuj, wrócę z wojny cało, gdy Zanim rozpocząłeś swoją muzyczną przygodę, czym się wcześniej w życiu zajmowałeś? Jako 9-letni synek obudziłem rodziców o 5 rano, zadając im pytanie: zdążycie na 6 do kościoła?
Jeden na drugiego patrzą, o co jemu chodzi? No, 9 lat synek do kościoła. Mamo, idziemy do kościoła. Ale ja muszę iść pierwszy. Będziecie? No mama szybko taty budziła, no i zobaczyli mnie w ołtarzu. Zostałem ministrantem, to było moje największe marzenie i ta służba piastowała przez 26 lat mojego życia, będąc przy tym lektorem i kantorem. Były sytuacje, że na moich mszach było najwięcej ludzi, o czym mogą powiedzieć ludzie, którzy mieszkają w Wielkich Hajdukach, ale tam szlifował się mój głos. Jakże dorastał, skończyłem szkołę, trzeba było pomóc rodzicom. Mama nie robiła, tata nie robił, więc poszedłem do roboty. Robiłem wpierw na stalowni w Hucie Batory i potem stała się tragedia. Ojciec mi zmarł, nie potrafiłem być dalej, że tak powiem, na tym terenie, na którym razem my pracowali. Przeniosłem się na Wydział Kuźni, czyli na inną stronę Huty. Tam, że też robił poralot, ale cały czas, że śpiewał. To było dla mnie najważniejsze. I w 99 roku rzuciłem papiery na stół i powiedziałem sobie tak: albo robisz jedno, albo robisz drugie, albo nie rób nic. Więc postanowiłem zwolnić się z Huty, otworzyć swoją działalność i w tymże roku zagrałem 110 koncertów. I udało się. I dlatego jestem na estradzie, ale jeszcze wcześniej pracowałem z różnymi zespołami estradowymi tutaj na Śląsku. Nagrywałem swoje kasety, bo jeszcze nie było wtedy płyt, ale nagrywałem kasety w różnych studiach tutaj na Śląsku. No i tak po prostu robię ta cała robota, czyli pod tytułem fantastyczne śpiewanie do dnia dzisiejszego. W życiu przyłażą różne chwile, każdy to dobrze wie, że czasem te ciężkie dni radosne też muszą być. Więc tu wam dzisiaj zaśpiewamy, bo my lekarstwo na to mamy. Jest magiczne jedne słowo, to zabawa jest. To zabawa na 102. Dzisiaj każdy niech otworzy swoje serce, chociaż ciężko czasem jest, to nie warto się poddawać wciąż rozterce. To zabawa na 102. Dzisiaj każdy niech otworzy swoje serce, żeby razem cieszyć się i zapomnieć chwile złe. Ją do szczęścia trzeba mieć, żeby razem cieszyć się i zapomnieć chwile złe. Ją do szczęścia trzeba mieć. Możesz się dzisiaj sam przekonać, jak razem z nami jest. Wystarczy czegoś chcieć i od razu cieszysz się. Więc dziś do ciebie zaśpiewamy, bo te lekarstwo posiadamy. To magiczne jedno słowo, to zabawa jest. To zabawa na 102. Dzisiaj każdy niech otworzy swoje serce, chociaż ciężko czasem jest, to nie warto się poddawać wciąż rozterce. To zabawa na 102. Dzisiaj każdy niech otworzy swoje serce, żeby razem cieszyć się i zapomnieć chwile złe. Ją do szczęścia trzeba mieć, żeby razem cieszyć się i zapomnieć chwile
chwile złe, ją do szczęścia trzeba mieć. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. To zabawa na 102. Dzisiaj każdy niech otworzy swoje serce, żeby razem cieszyć się i zapomnieć chwile złe. Ją do szczęścia trzeba mieć, żeby razem cieszyć się i zapomnieć chwile złe. Ją do szczęścia trzeba mieć. Z nami jest również Bożena, żona Mirka, Witam serdecznie. która występuje razem z Mirkiem w zespole. Powiedz Bożena, jak to jest z Mirkiem koncertować razem? Nie ma lekko. Nie ma lekko. Dokładnie tak Mirek powiedział. No, bardzo się cieszę, bo jestem w zespole już od samego początku, czyli od 20 lat. No jest i fajnie, i są takie momenty też, bo po prostu Mirek jest szefem wymagającym. I to bardzo wymagającym. Także, ale zazwyczaj jest w porządku. Nie ma żadnych konfliktów na tym tle potem między wami, tak? W sensie nie denerwujecie się na siebie nawzajem? To znaczy staramy się nie zabierać pracy do domu. No to jest podstawa. Tak, dokładnie. A ja wcale nie dziela moich ludzi w zespole na żona, kolega, koleżanka. Wszyscy są równi. Zaśpiewam ci tak, melodia z najpiękniejszych mych młodych lat. Rozgrzeje ta myśl, okery koszty śni w dzień i noc. Posłuchaj ten rytm, od razu będziesz wiedzieć, o co mi szło. Marzenia to piękna rzecz, więc kochaj dziś mnie. Kochaj mnie, całuj mnie, pragnij mnie, tego dzisiaj moje serce chce. Całą noc i dzień w blasku dnia, może nawet tak bez dat. Kochaj mnie, całuj mnie, pragnij mnie, tego dzisiaj moje serce chce. Niech melodia ta pobudzi serca głos. Kochaj mnie, całuj mnie, pragnij mnie, tego dzisiaj moje serce chce. Całą noc i dzień w blasku dnia, może nawet tak bez dat. Kochaj mnie, całuj mnie, pragnij mnie, tego dzisiaj moje serce chce. Niech melodia ta pobudzi serca głos. Jak piękny ten świat, gdy zmieniać go nie trzeba, dziś nawet w snach. I pięknie jest żyć, jak spełnią się najskrytsze Twe sny. Więc dzisiaj w ten dzień podaruj mi nadziei, choć jasny blask. Ona pomoże nam żyć przez wszystkie te dni. Kochaj mnie, całuj mnie, pragnij mnie, tego dzisiaj moje serce chce. Całą noc i dzień w blasku dnia, może nawet tak bez dat. Kochaj mnie, całuj mnie, pragnij mnie, tego dzisiaj moje serce chce. Niech melodia ta pobudzi serca głos. Kochaj mnie,
oj moje serce chce, niech melodia ta obudzi serca głos. Niech melodia ta obudzi serca głos. Ale cieszymy się z tego, że na koncertach są razem wracamy, razem dyskutujemy. Julka jest razem z nami, uczy się tego wszystkiego po trochu. Jest już osobą medialną, dlatego że nie jeden koncert spowodował to, że nikt się nie zapytał, czy przyjechał Szołtysek, no czy już Julka przyjechała. Więc moc coś w sobie, myślę, że to jest jakaś tam zaszczepione, a swoje pokorze jeszcze. Z Bogiem mówiłaś, matko ma. Witałaś chlebem mnie co dnia. Mój dom rodzinny, powracam tam. W sercu mym i duszy swej mam. Mój dom rodzinny, powracam tam. W sercu mym i duszy swej mam. Jabłonie w sadzie, pachnie bez, na liściach rosa z moich łez. Mój dom rodzinny, powracam tam. W sercu mym i duszy swej mam. Mój dom rodzinny, powracam tam. W sercu mym i duszy swej mam. Chociaż minęło tyle lat, z dala od domu obcy świat. Mój dom rodzinny, powracam tam. W sercu mym i duszy swej mam. Mój dom rodzinny, powracam tam. W sercu mym i duszy swej mam. A dzisiaj na Śląskiej Karuzeli zakręciły się z nami cudowne dwie frele, Bożena Julka i prawdziwy Karol
Mirek Szołtysek. Kochani, a ja wam życzę a przede wszystkim dużo zdrowia. I jak prześpicie kolejną noc i rano się obudzicie i spotkocie swojego sąsiada, uśmiechnijcie się do niego i wypowiedzcie te piękne słowa. Dobrze, że jesteś. Jesteśmy sobie naprawdę potrzebni.